a lu ai, kabu pyaw ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, nga shawng ai shakram yu hku re ai. Ngai na shaga mying gaw Awng Lahpai re ai, nawku lahpai kasha re, daw a hku na shachyen la ya rit. Dai ni, Karai Kasang a chyeju hte KRC 20 ning hpring ai mang hta e, ngai hpe ga shaga na matu, tsun saw shaga ai KRC ni kaw hpe mung chyeju dum ai. Ndai zawn re na hkrum lu na matu, nanhte anhte e gade tsan timung online na hkrum lu na matu, lajang ya ai, hpan ya ai, Karai Wa hpe mung grai nachying wa chyeju dum ai lam tsun wu ai hku re ai. Chyeju ai kaba sai. KTO gara hku hpaw hpang wa ai hte hpa majaw hpaw byin wa ai lam hpe kadun dawk tsun dan mayu ai. 2003 ning ngai htawng na nnan de wa re ten hta e, hkau nbawt hkun seng hku na ngai hpe lana wa ai SMS sa wa ai, refugee shawk na matu sa wa ten hta, ngai mung htingbu nta dam taw nga ten re majaw, dai kaw na nga ai manaw manang ni hpe saw shaga ai, anhte yawng sa ga ngu, ngai nta wa ai, ngai nga ai nta na ni hpe mung saw shaga ai, anhte ram ram law ai hku re, rai timung, anhte marai masum, ngai na myit rum manang masum hte ngai hte reng marai mali, anhte jahpang jahpawt jau jau sa ai. Dai shaloi UN kaw du ai loi gaw, UNHCR kaw na ni gaw, anhte Kachin re ai ngu ting, Hkang ni kaw sa mu, Chin ni kaw sa mu, Chin Refugee Center de sa mu, a ti, Chin Refugee Center dai KL kaw na, dai Chin Refugee Center de anhte hpe address shanhte nan jaw na anhte hpe sa shun ai. Sa yang dai hkang hpunau ni rau anhte tsun shaga ai. Hkang hpunau ni rau tsun shaga ai gaw, anhte na lam hpe anhte na anhte hparan la ra ngu hpe anhte atsawm hkrang mat nna, anhte gaw nta bai wa rai di i, anhte na lam hpe anhte hkrang galaw la wa na matu, anhte Kachin rau, Kachin mying hte anhte UN ni rau bungli, UNHCR rau bungli galaw na matu, anhte myit hkrawn mat ai. Dai kaw na gaw, manaw manang ni hpe tsun shaga ai, anhte shaga hkat ai, dai hpang anhte KTO hpaw la ai. KTO hpaw la rai nna, amyu sha, KTO a yaw shada lam gaw, amyu sha shinglang hte lawt lam re ai. Dai gaw, kadun dawk tsun dan mayu hku re ai. Dai ten hta e, ndai KTO hpe nnan hpaw hpang wa ten hta ram ram e, yak hkak wa, jam jau wa lam nga ai. Ngai gaw, yak dik gaw, anhte amyu sha ni myit n hkawn ai i, law nlawng myit n hkawn ai. Anhte Kachin amyu sha ni jahten ya ai, hpa sha lamat lang ai, i, lang woi ai, refugee shatai ai nga di, dai hku chye na shut ai ni nga ai i, law law nga ai dai hpe, hpang e anhte, shanhte hpe mung atsawm hkawm rai tsun dan ai, jahpra dan de hpang, hpang ni gaw dai, hpang hpang gaw n nga mat ai hku re. Langai gaw anhte myit dum ra ai, dai gaw ang na naw tsun ga nga yang, refugee shatai gaw anhte n re ai, KTO, KRC ni n re ai, anhte hpe refugee shatai gaw anhte kam shut gaw i mung hkawm, ndai Myanmar i, Myen mung hkawm gaw shang lawm hkrup nna, Myen kulu ni ni, anhte a refugee shatai gaw dai ni re ai ngu dai hpe kahtap na, ndai gaw ang di naw tsun dan mayu hku re ai. Dai hpe hkrang wa re na, anhte law law i, ndai maigan de le pru wa sai, KTO bungli hpe, KTO ni bawn la ni myit san seng ai hte tengman ai lam gaw tsap nna, manu mana shakut shaja ap nawng lai wa sai, sat nsa, galoi mung myit dum nga ai ngu hpe mung dai mung tsun mayu ai. Karai Kasang mung nanhte hpe galoi mung hkawsin makawp maga na re ai, nanhte hpe galoi mung yu lu hkru re na, shaman nga ya na, ya nga na hpe mung kam ai. Ndai KTO hpe nnan galaw wa, hpaw hpang wa ten hta e, ru mu shingtau lai wa ai, uhpung ni nga ai, law law nga ai, dai hta lak mi tsun yu ai, ndai nnan hpaw hpang wa ten hta, anhte hpe kanu tai re na i, hpang kaw na hpaji jaw karum, shi nan mung karum re wa ai, Doctor Winnie San Hta hpe mung nachying wa chyeju dum nna tsun yu hku re ai. Ngut nna ndai KTO hku na anhte bungli galaw sa wa ten hta e, UNHCR gaw ndai dang taw nga i, nnan mying jahpan nnan bai bang na lam hta mung dang, maigan de le wa na matu dang re ai ten hta e, ndai karum shingtau lai wa ai, hpaji jaw ai, masha nan mying sa du re ai, KNO, Kachin National Organization, Jinghpaw Wunpawng Amyu Sha Hpung hpe mung, nachying wa chyeju dum ai hku re ai, ndai Duwa Hkawa Ja La, KNO a tingnyang up, shi nan sa du re nna, UNHCR Malaysia rau bawng ban re nna, masan sa hkra i, lam shagu hta shakut woi wa ndai hpe mung, Grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Ngut na ndai shanhte hkawm wa hkawm sa lam hta e kalum shingtau ya ai America kaw na i, Kachin American Association shanhte hpe mung chyeju dum ai hku re ai. Ngut na dai kaw na i, hpang e bai sa ai Sara Bya La Seng ni, Sara Dr. Yoba ni, yawng hpe mung chyeju dum ai lam ndai kaw na tsun yu ai. Ngut na ndai AKSYU i, India de na AKSYU a hkaumran zau ni i, Canada kaw nga ai hkaumran zau ni, ngut na ndai AKSYU uhpung a ningbaw ni i, yawng hpe mung chyeju dum ai, shanhte rau mung matut mahkai na anhte Ningdaw mi gaw bungli rau galaw lai wa sai hpe mung, masat masa galaw ga ai, ngu tsun yu ai. Ngut na ndai, dai ni anhte KDO nga kaw na KRC de bai i, mying galai la re na, bungli bai galaw sa wa ai ningbaw ningla ni, hkaukam byin ni, shanhte ni i, grai shakut ai wa sai, shanhte hpe mung myit dum nga ai hku re ai. Chyeju dum ai. Ndai anhte bungli galaw wa ai ten hta i, jaw ai lam nga ai zawn, shut ai lam mung nga lai wa sai ngu hpe mung, KRC a ndai hpang e na i, labau hkaja wa ai ten hta na lu ai, myit n pyaw hpa lam nga ai zawn, myit n gun lu hpa mung law law nga ngu hpe na lu ai, shut ai lam ni hpe mung, shut lai wa ai, KRC na bai galaw wa ai ten hta shut lai wa ai lam ni hpe mung, anhte bai sharai la re na shawng de sa wa ga i, ya shakut taw nga ai ni myit kaji garen n nga ga, anhte hta Karai Kasang tengman ai WhatsApp yang Karai Kasang lawm na re ai, dai Karai Kasang lawm yang anhte lam shagu hta lam hpaw wa na, anhte n mu mada, anhte n myit lu ai, n hkrang lu ai shaman chyeju ni anhte bai lu wa na re, ngu tsun yu ai. Ndai KRC hkun ning hpring ai ngu, ndai aten ladaw wa, anhte amyu sha ni a lawt lam hte shin lam, hkrun lam langai hta, Karai Kasang anhte hpe jai lang ai, ndai uhpung uhpawng bai jai lang na hpe dum let, anhte tatut bungli shang nna matut galaw na hpunau ni mung, myit dum ni mung, amyu sha ni a makam i, amyu sha ni a hkungga ai, amyu sha ni a ndai myit mada lam hpe, anhte dai hpe galoi mat dum na, tinang a tingkyeng akyu tam lam hpe tawn da na, ap nawng ai i, ya, ndai KRC ningbaw nnan i, Kanau La Seng, shi grai, shi na lam hpe sagawn lu yang, shi bungli galaw yang, shinggan kaw bungli galaw yang, mun mi jan jan lu ai, ringgit i, rai ning ndai ya KRC kaw rai yang gaw, KRC kaw na gaw i, shi asak matut daw, mai daw i, ndai 1000 jan i, dai hpe shi dai hkawng na shi dai hpe kata la na dai ya, ap nawng taw nga hpe na, dai re majaw, ndai zawn re na i, tinang amyu sha ni hpe lawt ra ai ngu hpe kata la ai ningbaw ni rau bungli galaw ten hta anhte manu mana chyawm shakut ga, gara ya maigan de nga ni mung, anhte n ngut shi i, ni na yaw shada lam gaw, anhte shinggan de le na hpaji ni, kata kaw na ni sharin la n mai ai, ja gumhpraw jaw na sharin la n mai hpaji ni hpe nang de mungdan masha ni tai wa re na sharin la mai wa, ten du na, dai ten du re lai, dai ni wa anhte ten pyi rai sai i, bai wa na, daw jau na ten pyi rai sai. Ndai zawn re na, anhte a kashu kasha ni hpaji hparat chye wa re lai, anhte mungdan amyu masha ni hpe hkye la na matu, mawai la na matu, aten langai du wa re na, bai hkalum daw jau na matu yaw shada na, amyu masha lawt lam hte shin lam a matu yaw shada na hpaw da, KDO, KRC re ai re majaw, dai kaw na anhte hpa mi rai rai e, Ningdaw ai gaw, nanhte anhte lawt na matu hta e, Karai Kasang ndai uhpung hpe jai lang na, anhte ya mungdan tsawmra gaw chya sai i, hpaji sharin la ni mung law law rai sai, kung ai ni mung law law nga wa sai. Dai majaw gaw, mi na anhte na pandung yaw shada lam hpe n kabai kau da sha, dai hpe bai myit dum re na, anhte awng dawm shanglawt lu ai lam hta e, pandung hta e, jawm arang bang myit hkrum re na, hkawm sa wa ga, ngu, ndai hte ni tsun na ngai na ga hpe hkum dap mayu ai. Yawng a ntsa Karai Kasang wa shaman ya u ga, KRC hpe mung Karai Kasang wa rau na matut jai lang wa u ga, dai gaw magam gun re na, amyu sha matu daw jau ai nanhte hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang wa grau na shaman ya u ga, ngu na, ndai hte ni ngai na ga hpe hkum dap mayu ai. Grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang wa shaman ya u ga. Nang gaw, ndai gaw i anhte lai wa sai 2003 ning gaw e, KDO hpe hpaw hpang wa ai, ndai anhte na founder i rai nga ai, Lahpai Awng, i Salang Lahpai Awng kaw nna sa dat ai ndai labau hte seng ai lam re i. Rai gaw, ndai anhte KDO kaw nna KRC ngu ai mying galai ai aten gaw i, 2008 ning March ta praw 2 kaw re ai i, dai kaw nna anhte Kachin Refugee Committee ngu ai de e, anhte galai nna nga nga ai gaw, dai ni na hkying ten du hkra.